ローグにちは T1vs KT5 試合目です。ラストゲームです。もう後がない。負けても一応敗者復活戦はあるので敗退ってわけではないけど、ここは勝っておきたいね。逆に T1 が負けてまた下から上がってくるっていうのも熱いけど、T1 ブルーサイド選択。今日の試合ブルーサイドしか勝っていません。 TF 版ではなく倍版です。そしてゼリ版。ほう。ちなみに KT のトップキーンのジャックス9勝1敗。1回倒したけどボコボコにしたけど、ゼウスがファーストピックで何を取る。 T もトローリング。ウーコン。KT リーシンバンすんだね。ここでだいたいジャングル取ってボトムデュオ取るってなると TF かジャックスかバンできるってことかな。JS 空いています。見たくありませんか JS を。セカンドローテーションでバンされるのかな。死んじゃおだと T1 も1回やってたし LPL でもちょっと出てきたりとか。死んじゃお。ウーコンを吹っ飛ばせるってことか。ウルトでザヤ相手強いんだよね。ザヤの羽を消せるから。それでもザヤを取る。ザヤラカンで KT はここでバルスで何を取るのか。いろいろあります。何でもいけます。カムケンチも最近出てくるようになったし、スレッシュもいける、ノーチもいける。得意なレオナバラスと合わせて。おータリア。セカンドローテーションでバンされてたからね。今回はさすがに TF ではないと。サポートはいろいろいけるから後回しに送ったぞ。タリアの E でねレゴ引いてブリンクキャラを潰すからラカンとウーコンが機能しづらくなる。BDD 確かタリア得意だったよね。タリアはポークに弱いぞ。 JS あるぞ。バンされそう。お願い JS バンしないで。 JS 見たい。ルブランバンオッケー。フェイカーがアグロ引いた。いけゼウス。JS をピックするんや。ジャックスバン来た。これ JS カモン。レナータバンしたんだ。ブリッツクランクマジでなわけねえな。ブリッツはねえなさすがに。ノーチュラスエンゲージがないからね KT は。いやでもこれ JS ピックするとな、トップエンゲージグラガスとかもいるしな。フェイカーミッドグラガスかトップ JS か。これグラガスだったら JS よ。グラガスだったら JS の可能性すごい高いよ。いやでも JS 微妙そうなんだよな。でも見てんだよな。オッケーグラガス。グラガスと JS フレックスどう。それともカサンテフレックスどっちもいけるよみたいな。どっちもフレックスいけるチャンピオン悪くなさそう。でも正直カサンテミッド無理か。どうなるどうなる。誰を取る。それともヤスオかヤラガスか。のJS は無理だった。相手が JS。 よしよし、こういうことよ。 JS ピック T1 で見たいとは言ってなかった。 KT がピックした。よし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 。違うんだよね。 T1 じゃないんだよね。 JS 負けっから結局。逆に KT が JS ポーク構成ってことか。でもこっちグラガス、ウーコン、ラカンのエンゲージあるけどね。ナーもエンゲージできるし。ちなみにナーの方がレーンはちょっと不利かな。 JS が強いとは言われてる。だからといってボコボコにされるレベルでもないし、ゼウスだから大丈夫でしょ。
キーンって JS 苦手じゃなかった？苦手だったら取らないよね。あんまりイメージないけど、使ってるイメージが。かわいい。左上のクラウドテンプラかわいい。よっしゃ行くぞ。ローグにちは T1vs KT。 あ、ちょっと待って、そうだ、俺ソフトバンクとチャットサービスやってたんだ。やべえ、 AFK してた。初めからやり直して、まあいいや、後回しよ、こんなもん。T1 と KT が一番大事、こんなもん。ソフトバンクマジでファック。あ、ソフトバンク、インターネット開通の方ね。ロルの方じゃねえから。インターネット開通するのになんか住所が特定できないんでキャンセルしましたみたいな。ざけんな、2週間待ったんだぞ。俺新居家賃払ってんのに住めてねえんだぞ。早くインターネット導入してくれよ。トップのマッチアップは JS 有利です。はい、スキンも完璧。ゼウススキン、ゼウス &NA マスタースキン。金はまあ JS のイメージはないけど、さっき誰かがデータ言ってくれてた。3勝0敗、噴火ダメージ800とか聞いたね。ダメージ高いんだろうね。よくわかんないけど。JS は今回フェーズラッシュ。9当ててくる。Yeah. It's getting a little bit hyped, you know. Well, I mean, look, with Zayas, you always have to trust, and you always have to know there's a plan. This might not be the level 1 plan you were talking about, but he definitely has a reason for this, and we'll see how it plays out later on. ミッドはグラガス対タリア。俺グラガスどうなんだろうな、タリア相手。BDD タリアうまかったイメージあるな。まあでもフェイカーグラガスポニーだからね。いけるいける。結局カタリスト出たらもう無限させてんだから。KT はポーク構成。ポーク構成に強いのがエンゲージですよ。グラガスエンゲージ、ウーコンエンゲージ、ラカンエンゲージ、ナーもフォローアップできる。ちょっとね、レートゲーム、ミッドゲームどっちが強いのって話なんだけど、なんかどっちもどっちって感じがする。でもこっちの方がT1 の方がこっちって言っちゃったけど、T1 の方がフロント強くて戦いやすそう。どっちがレートゲーム強いかなっていうのはないんじゃないな感じ。チームファイト、お互いにチームファイト構成。フォークをしたい KT とエンゲージがしたい T1。タリアがね、厄介だよね。レゴ引いてくるから、ブリンク潰してくる、エンゲージを潰してくるんだよな、タリアが。囲みながら戦いたいね、T1。一直線でいくと、タリアの E で、レゴで、全て消されちゃうから、エンゲージ。It's not too much going on. To go back to what I was saying, it was actually KT banning it all 4 times. They just did it on blue side in first rotation and then second rotation on red. Yeah, they had banned it 4 games in a row at some point, and then they get it in game 5, R5. It's very interesting. Yeah, it's been the Jace Gragas flex that T1 relied on so much. And I say relied on. おお、グラガスのプレッシャー。ミニオン経験値を失ったぞ。フェイカー、そうだ、フェイカーグラガス無敗じゃん。10年プロやってグラガスのスタッツ無敗です。10年前もプレイしたのに。やばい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 、これソロキルだ。マジかよ。おい、キーン JS のイメージ全くなかったけど強すぎるやろ。おい、JS までうめえのかよ、キーン。本当にお前はアフリカで腐らず頑張ったな。クソほど儲けたしな。アフリカ金払いはマジでいいだろうから。解き放たれた。オッケー。でもまあ死んじゃうはさすがに何もできねえ。いやでもノージェラスのフラッシュとザヤのフラッシュか。フラッシュ交換だるいな。
Faker, you know, you talked about how that's his all-time record. He's only played a few games of Gragas, of course, in mid before this season. But let's go back to Keen's play here on the top side as he just goes in. It's the W, extra damage, shock blast, flashes for the final auto. He's just so calm. キーンのさ左ってどうなってんの？真正面じゃなかったな。すごい斜めに傾いてたな。It's only the first step in many to try to take a victory here in a game 5. ただジェイスフラッシュないってことはギャンクしたいけどタリアが先に寄ってくる。Oh my god. And down he goes. Oh no, Two early kills for KT. Two early kills for Keen, especially here. サブスクライブありがとうございます。 An extended lead he should be able to pick up now. でも大丈夫。俺昨日ソロキルやって味方の GS2 キルソロキル取ってそっからジャックスにしばかれてゲーム負けました。GS は 2-0 から負けます。いやマジあのクソ GS 本当に許さねえからな。9連敗したわ。And Talia is very good into these quote-unquote safe laners because she could just constantly chip away at them and あ、フェイか？ちょっと待って、なんか壊れてるって T1 が。危ねえ。グラガスこれ生きんのかよ。神ウルト。でもグラガスこれフラッシュ切ってないからね。ノーチェラスのイグナイト使わせた。いやでもトップがやらかしてもどっからでもキャリーできるのが T1。ミッドキャリー、ジャングルキャリー、ボトムキャリー。特にボトムが頼りになるよ。いや待って KT もまあ強いよな。うわーフラッシュ持ってないんだよね。ノックアップに合わせられる。うますぎるこいつら。T1 が押されてる。マジかよ。おい KT マジでうめえじゃん。毎年 KT は T1 にボッコボコにされんのにライバルと言われてたけどずっと、まあ、企業的なね通信会社だからどっちもテレコムはとか言われてたけどLike they wanted to make this play happen, and if there's no Talia in this game, with the Narbar the way it is, they probably make that work. As Guma comes up here, he's got a control ward in this brush, just walks face first into this. Man, that's another kill going over. And man, KT fans are losing it here in the arena as we take a 100 or 1100 gold lead at 8 minutes. Yeah, it's pretty massive, and I mean, このままいくとどうなる構成的に、まあ、チャンスがないわけじゃないけど主導権失っちゃうよな。トップがもうマジで主導権ないからずっと押し込まれる。視界も取られる。ジャングルも不利になる。GS がフラッシュ返ってくる前に捕まえたかったけどそこでもまた事故っちゃったしね。うわー BDD なんか強いんだがでもグラガス勝てえな。 T1 が始めたぞ。でも HP 削られた。 ADC はいない。4対4 4対4いける。ラカンは6ノージは5。ジェイスフラッシュネイカそいつ持ってければ。取ったのはどっち？グラガスうますぎる。フェイクでも生き残ってる。 What？ ダブルキルジェイスがグラガスのエンゲージカメだったけどなんかナーがウルトで吹き飛ばしちゃった気がする。おいこの必殺技って決まらなかったらダメじゃん。ヘラルドは取った T1 が。おい JS4-0 なんだけどおい 2-0 から失速するって言ったやつ誰だよ。これナーがねウルトで吹っ飛ばしたように見えたぞ。いやーちょっとゼウスくんゼウスが信者を生かしたね。いやーフェイカーのグラガスのコンボ完璧だったけどね。これイグナイトが刺さんねんだよな。確かイグナイトもブロックすんだよ。I think his ult just got off cooldown as well. Yeah. I think the timing was actually perfect. 画面ちっちゃいのでやってる人多いよね。でも
KT are actually just playing プロで everything よくいる。 perfectly, even in the face of some of this, you know, what has been over the regular season, just perfect kind of layering of CC. It was just barely not enough And to kill Cuz. Keen is going for Gore Drinker. He's got it already. もともとちっちゃい画面でやってる人とかもいるだろうしね。全体が見れていいんじゃない？ His Iron Spike super early because he picked up those initial kills, right? But now he's got the Gore Drinker, and you could argue that lethality could be ポンさんも stronger ウィンドウ when で you're やって this る。 far ahead because you could そう just ピグレットもめっ a ちゃ little ちっ bit ちゃい。 better, but he's playing into a pretty tanky front line here. It's steel caps on the Snar. And he just wants to be able to win these crazy fights that 俺も全体見たいからさすがにちっちゃくはしないけどモニターめっちゃ遠くしてるわ。俺の腕が届かねえ。とかポンさんがさあんなに画面近い理由があったんだ。あれフルスクリーンでできねえよな。だってウェブカムなんかおでこしか見えねえもん。そういうことね。あれ絶対マップ見れねえだろうって思ってたんだけど。でゲームはどうなってる？ 5 キル取られてるぞ。おいやっぱさ初戦でボロ勝ちしたチーム負けるっていうそういうジンクスかかってない？ DRX 戦もそうだけど DRX も毎回どのチームにも初戦ボコられてそこから逆転してたよ。ブルーサイド取ってるはずなのにピックバン有利なはずなのに何なんだこれ。And how immaculately KT have played this early game as well. I mean, it's just T1 シナジーえぐいって全員 0-1-0 だって仲良しかよ。フォークの JS とバラスにキル入ってるのもダリー。おい一生当てるじゃんこれ。うまいうまいけどフラッシュがないかー。今のフックなくてもタリアがノックバック決めてたな。 BDD うまない？ BDD はもう昔の人だと思ってたけどそうでもないの？チームに恵まれてなかっただけ？When they should not be, when they cannot be. And T1, they just don't know how to lose. They don't know how to play from behind. It's wild watching this happen. It's actually crazy. It's insane. Zaze is gonna go down. Yeah. This is a massive early game stomp. It's that moment where you're like, Faker Young, you said if you die, we go in. You said if you die, we go in. They used a lot to kill you, right? And he's down. Zayas is there, but he has no damage. He's sitting on a steel マジかよあんなに最強に見えたのに。 And he's not in position. The Nautilus is still there. And you're forcing a fight because T1 何がいけないんや T1 は。 rough scenarios in these extremely tough fights where they're down on members have turned it with their coordination so many times, but this was an unturnable situation. This is a massive lead. Is aiming 解き放たれた BDD とキンがえぐい。 BDD はどこにいたんだっけ？ジェンジーにいて悪くなかったけどチョービーと変えられて去年はどこだったっけな。なんとか殺した。なんとかしたい。タリア止めたい。お T1 ストップパッチ小賢しい真似するんじゃない。殺せ。ザヤウルトうますぎ。フェイクThat's a bunch of shutdowns that all of a sudden T1 are coming back. Never underestimate the clutch factor of T1 though. They will make this happen. Faker going to tank a lot of turret shots here. Cuz wants to come over and lock him down. ああフラッシュ持ってるのか。ああまあナイス。今の動きいいよいいよ。ボトムがキャリーするかこれ。ボトムジャングルが。ちなみにこれジェイス化け物です。ジェイス殺すやつが正直存在しない。They spent a lot of time doing this. This is the moment where things really go wrong here for T1 though. Faker has a nice これジェイスマジでキャリーできるこの試合。 Well, Lehen still has flash. He's still within range, and he hooks perfectly, so he doesn't hit the wall, but actually hits the Gragas. And then they decide they want to force this here when there's no prio top. And Zayas, no Narbar here whatsoever. ザヤが強ければだけど。 Predictive shock blast there from Keen does so much damage to him. And Lehen's is here. You have a Weaver's wall, and T1 just put themselves back against the wall here into the corner. And then the bottom side play, I don't know how much we'll get to see because stuff is happening in live. This is really well played from Owner Carrier and Faker, who's rotating over. Aiming plays this well with the Ghost Blade Flash. As meanwhile in live, yeah, you got a setup here. They're going in. As oh boy, looks like Chains おグマンシフラッシュ切るけど死ぬな。 Super far down the lane doesn't matter. As down he will go.
looks like ちょっと待って KT should be able to 全員やばくない line this up into a Rift Herald. Down goes that turret as well. ラカンがボトム行くよってコールするけど多分ジェイス勝てる。 They shut down the enemy AD carry. It's not going to stop the snowball that's rolling down the hill that is KT because they have so much map control and hands-on engage supports, man. It's just a thing of beauty. They were not going to play the Heimerdinger. Can't believe they made him play Karma. Lulu twice. That was a mistake. Let's not see that again. I mean, I'm okay with it with some of the flash log growth plays we saw, for example, but Sure. He is really coming to his own in this as well. I mean, he was great last year as well on Gen G, but no one was really playing the engage support Varus. ドラゴンも取られる、ヘラルドも取られてる、ミッドタワーもおられる。これどうやって逆転すんだ。耐えたら勝てるっていう構成じゃねえぞ。なんなら若干不利まであるな。 T1 がまさか。だってリーグ戦で KT と2回当たって勝ったでしょ。どっちもボコボコにしたよな。マジか。やっぱ勝ってるチームは学びが少ねえのか。負けてるチーム、ボコられるチームが学びが多くて成長していくのかな。 Really terrified, but yeah, the cloud is still good. Like, don't get me wrong. Could have been Chemtech again. Nobody wants that, except T1 fans. In this case, I guess. And Ox, of course, who's watching at home. They should be able to survive here, but they're not able to get the turret. And T1 just trying to force somebody out of position. Maybe we all in on somebody. Faker doesn't have flash. なんでそこで TH の話になんねんお前ら。笑っちまったじゃねえか。確かに負けまくってるのに成長あれ。諸説ある、諸説ある。いやでもルビーさんこの前ありうまかったから。こっからだからルビーさんは。今日キャリーしますルビーさん。今日ルビーキャリーしたらお前ら土下座しろよ。いやきついな。4000ゴール、いや5000ゴールド差だ。何かキャッチをしないといけない。5-5は勝てない。ジェイスがいくら育ってても柔らけえから殺したいけど、ゴアドリンカビルドだから勝て。キンも遠くに警戒して遠くから QE でウェーブクリアできるし、ノーチラスも守りに来てくれてる。Actually triple tier as well. Behind all of this, it's like, oh yeah, we're destroying them. And also we have 3 tiers. Yeah. So we're going to have Saris, we're going to have double Muramana. And if this game continues on the trajectory it has, we're going to have a lot more tiers than that here in LoL Park. And three You're tiers. Not wrong. 3 tiers stacking up. トップのゴールド差がえぎいな。Gragas, who's naturally going to get stronger, right? But 3000ゴールド差。 to actually make a high impact here damage-wise because you're behind is you're gonna get dove now. Yeah, they're gonna go for this. バルスのポークもあるな。バルスも今回レサレティよ。僕がいて捨てるもんは捨てて交換。でもこのセカンドタワーはねゴールドめっちゃくれるからね。これ負けたら T1 の春終わりですか。T1 ファンに悲しくなくて、まあ嬉しい知らせ。敗者復活戦あります。LCK でいつから敗者復活戦あったっけ。今年からだっけ。フォーマット変わってんだよね。まだある。まだ熱い。逆に熱い。こっから勝ち上がっていくのマジで熱い。T1 の試合も多分多く見れるだろうし、勝ち上がれば。逆にワース MA 前に経験詰める。 BO5 詰める。まさか T1 がローアーズ行くとは思わなかったけど。うまい。わあ
レイヘンズもお前もやっぱうめえな。チョービーもうめえ、ターザンもうめえ、バイパーも優勝したし ADG で、レイヘンズもサポート。あれこいつら一緒にやったらゲーム勝てるくね、世界大会勝てるくね。ターザン、チョービー、バイパー、レイヘンズ、あのチームで勝てなかったのマジで意味わかんねえわ。マジファック。グリフィンクソほど好きだったのに。You're just hoping that KT do not check. And so far they have not. Well, they're TPing, so this makes it a lot more. 今のな実力のドランがあの時にいたらな、大人になってくださいよっていうやつがいなかったら世界大会優勝してただろうね。はい、こっからどうなるバロン叩いて反転だ。反転を狙いたい。グラガスがいいエンゲージ。グラガスフェイクメガノジェイスを倒した。クソ育ってるジェイス倒した。グマヨシも2人相手してる。オーマイガッオーマイWhat the fuck KT just not doing their due diligence on this Baron, and they come over way too late, and the Crescent Guard engage is desperate. Now, a lot of low health bars here on the side of T1, so they're going to have to reset before they actually go over to the Baron. やっぱ JS いくら育ってもワンコンすればええのよ。今のエンゲージやばかった。グラガスのエンゲージからメガナーもドンピシャで刺さってリプレイ。こっちかい。こっちもうまかったけど、それだけ OK。 ここでカットしよう。カットもう分かったから。そんなのいらねえんだから。誰も求めてねえ。はい、レヘンズうまいね。はい、よし。こっからよ。ここで入ってきたタリアのスキルもね、しっかりゼウスがサイドステップで避ける。でグラガスがラカンもか。ケリアお前か。ケリアのノックアップ、そこに合わせて全員が JS でスキルぶっ込んだ。ウーコンのウルトもそうだし。でここでオーナーもギリギリ耐える。フェイカーバックライン殺す。 This is League of Legend。 どうだい、熱くなれるだろ。みんなもリーグオブレジェンドをインストールして始めてみよう。なんとファッキン無料で始められる。今ならなんとファッキン無料です。このチャンスを逃すでない。どんな PC でもプレイできるよ。ライト JP に頼めば今ならロル公式ゆるキャラのロルくんももらえるかもよ。ロルくんグッズどうすか。始めてみないかい。高みを目指さないかい。He has 20 CS lead over BDD because he just sent it to the top lane, and he was just like, I'm just going to take out the bounty. I'm just going to keep pushing. I'm going to grab a turret. I'm going to grab some additional gold. And he was trying to do that Faker thing where if they collapse on me, we'll get something else. Nobody collapsed on him, so he got a turret. He got a bunch of farm. And he's starting to come back online this game. Talking about how Gragas and Talia ゴールドはそれでも不利。しかし希望が見えた。ウーコン育ち始めた。でも JS が化け物だ。JS も3つ目でゴーストブレードか。火力がえぐいぞ。アーマー持ってねえからな以外。ホークがいてバルスも JS もムラマナコンプリート。今があいつら全盛期や。でもゴーストブレードいったってことは柔らかいぜ。あ、やばい、まずい。これは視界がなかったから。いやでもバロンに視界あったのにね。ちょっとオーナー早く行き過ぎた。おっフェイク。おでも JS 持ってきた。でもウーコンウルトがねえ。ウーコンJS をやっちゃって。よーしフェイク。あ、ラカンがなんか死んだ。負け添い食らった。オーケーほんフェイクウルトナイス。
What? エースこれドラゴン、いやバロン取れるのでは？いやジェイスがね何をやってんだろうね。ありがとうね。でもジェイスがポークすればいいのにハンマーで入ってきやがった。これジェイスきつくなるぞこっからどんどん。いやでもグラガスのウルトがうまかったんか。うわグラガスなんだよね。グラガスがミスったように見えてこれもう全て演技だからオスカーもらえます。これ演技力です。フェイカーやらかしたように見えてセラフのシールドエグ。まあやっぱジェイスなんすよね。俺も昨日ソロ級でジェイス味方に来て負けたんだから KT お前らも負けろ。Let's take a look at where we are here now. 1400, the Baron power play, but KT faster group up on what will be their sole point. So massive that T1 was able to get that one Drake away from them. Makes that even if they lose this one, it's KT バラスと JS でポークすれば勝てんのに何やってんだろうね。This game is so tense, so back and forth. It should not have been in this position. KT were でも時間が経てば経つほどポークって弱くなっていくから。脅威ってのはそういうもん。アーマーが高くなっていくとレベル上がっていくとポーク全然刺さんなくなる。これいけるぜ。これジェイスゴーストブレード行ってセリルダ遅らせたからさっきのタイミングミスったのはでかい。おいフェイカーなんかボディスラムすげえ当たんなくなってきたぞ。グラガスのフラッシュないのか。いてー。グラガスのフラッシュがないとポークがいてーよ。トップでけえウェーブ作ってるぞ。ウェーブ状況は T1 だ。ザヤはレッドファールから回復する。オッケー。これ KT が触るってことは相手がポークができねえってことや。でもジャングラーがこっちにいねえ。分断されてる。あー農地のウルト使った。あイグナイト使った。オッケー。What the fuck。焦ってるぞ KT。中に入りたい。いやウーコンがウルトを使ってジェイスを殺しに行く。おい誰がドラゴンのスマイトはラカンぐちゃぐちゃだこれ。でもジェイス軽く出せない。What？ケリアどっから来た。フェイカー TP バロンバフ持ってる。持ってない。死んでた。ゴールド逆転です。ドラゴンは取られたけど3ドラゴンあと1個取られなければ問題ない。And it's not over till it's over, but man, T1 are back in the driver's seat in a huge way. Somehow, some way, the Baron buff power play was like 5,000 gold. And yeah, they lost the singular Cloud Drake. Who cares? They are so. ウーコンがドラゴンに行くかと思いきや、ジェイスを削るんだな。And you hit the cyclone here. Now KT awkwardly trying to turn back into the Drake. And look at Carrier flash over. いやジェイスは上で合流したかったんだけど味方がそこで引っかかっちゃったからジェイスダメージないね。触ってるジェイスが火力が出せん。めっちゃバラバラ KT。来て来て来てバラス狙うバラス狙うバラス狙う来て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 。行く。見て見て見て。面白いって言ってる。チェミッソ楽しい楽しんでる。バス乗るの楽しいのか。Look at the items now for Zeus. He has so much. ジェイスボコすの楽しいよね。わかる。Becoming a huge frontline threat. Before it was like, okay, Keen didn't go for the Eclipse build, but Nar's not that tanky. It's very difficult for him to actually frontline and look for these fights. But now he really is. He's got a Thornmail online. ジェイス無双するかと思ったけどザヤがすげえアイテム出てるからジェイスはザヤに無力です。
話が変わってきたね。Only Keen really still having that big advantage, but it's on Gore Drinker Jace. So how much do you really care when you have this tanky front line now? The Zonias is done. And T1 are just looking to get deep Baron vision. The last 3 or 4 fights have all been the way that T1 won a fight, right? Like 脅威バルス失速すんだよな。ジェイスまだセリルダ出てねえから火力がなくなった。欲張ってゴーストブレードいったからね。その機動力生かしきれてなかったし。Yeah, this is what happens when you lose map control and all that standing gold. It's just hard to engage now, you know, because there's so many different ways to peel as T1. And the Xin Zhao, who has a stopwatch, the Talia has a stopwatch, doesn't want to get anywhere near that Xayah. Xayah just gonna ult and be fine. フェイカーもうレベル18だと？フェイカーなんか04とかじゃなかったっけ？ 1314とかだったよ。フェイカー気づいたらレベル18です。フェイカーラバドン買おうとしたけど間に合わないのでシャドウフレーム買ったね。この時間帯のシャドウフレーム珍しいけどな。でも確かに誰も MR 行ってないし悪くないだろうな。本当はデスキャップがいいんだろうけど今ここで一番強くなりたいと。バロン始める。誘え。でも相手ポーク構成だからちょっとやばいよ。続けると。続けるのポーク構成相手バロン叩くのはちょっと。オッケー、こっちにおびき寄せた。こっからよ。いや、ドラゴンに切り替えてよくない？ドラゴンに切り替えよ。敵をこっちに連れてきたってことはドラゴンがガラ空き。そっちに行けるね。で KT はドラゴン捨てることができる。ドラゴン捨ててバロン取れるのでフェイカーが見守ってる。ワードはあるけど許さないね、視界取ることも。ドラゴンに全員で向かってないからね、 T1 は。視界を守ってます。ピンクワード置いたら守りたい。バロンと交換すら許さない T1。They're just not going to get anything out of this. They're going to let the Drake go, and they're not going to contest. They're not going to set up on Baron. KT falling apart here in the last hour. Because the only chance you have is trying to push on these tanky front lines when they're alone, when the damage is on the Drake. And you had Scuttle Vision there. You don't use it. And, like, T1 are like, okay, well, we know that they are concerned that they could be wrapping around with the Wukong. And now, like,なあもうアイテム差はつけられてるけど育ってきたよ。勝ってる時はね毎回ブラックリーバー言ってたけど今回はかなり短期気味にノーチノーフラッシュノーチノーフラッシュ。Maybe this is now when T1 pull the trigger on this Baron. What a comeback win this would be for T1. こっからラカンとグラガスが全力で止めればいいんじゃねえか。エンゲージ、あーレゴ踏んだおーちょっと待ってラカンがレゴ踏んで死んだんだけどタリアが刺さったね。しかもウーコン GA 消えたぞ。グマユシ待ち伏せ。グマユシが逆に入っていく。いいフラッシュ予測じゃ BDD うまいけど
馬牛が狙われたと思いきや逆にバルスを殺していくスタイル。ザヤに殴り勝てないよね、ポークキャラが。ザヤウルトも残ってます。これエンドできるか、エンドできるか、エンド狙うか。30秒だぞ。いやエンドはどうだろう。いやでもエンド狙ってる勢いだな。ミニオンを処理できればだけど JS が JS の QE をボディブロックしたい。まあこれはさすがにエンドは無理よ。そろそろ帰ってくるよ。どうなるどうなる。殺しきれるか。殺した。オッケー、ワンキル取ってバイバイ。リデンプションも綺麗に決めた。ジャングラー殺してバロンかよ。えぐ。あそこで終わらすふりしてジャングラー捕まえたい。ジャングラーがウェーブクリアしなきゃいけないから。うわー、これでジャングル殺してバロンにつなげるだと。終わらせつもりはさらさらなかったけど、あそこでジャングルを捕まえに行くと。いやー、ここでバルツのウルトとかサリアとかでうまく止めたんだけど、And then, yeah, you end up trading one back onto Cuz, but you can't win the fight anymore through this choke point, through the Jace and the Varus. And T1 will take the Baron in live. You have to imagine this is a huge mistake from KT after what was a fantastic fight. Just coming in here. バラスのウルトなんかな、レゴ踏んだわけじゃねえのかな。レゴ踏んでなかった。マジか。バラスのウルトで止めんのかよ。やばいなそれ。あれってバラスのウルト止まるとそこで止まるん。最後までいかないんだ。バロンバロン。あー、うわ、これそこ気をつけてよ。そこが怖いのに。マジかマジかよ。おい、ソロ級で俺毎回そこにピングするのに危ないよって。そこなんよ、そのポケット。そっからブリッツのフックとか飛んでくるから。マジか。4ドラが間に合わなくねえ。だってテレポないよ。マジか。そこだけこれウェーブ押してたから待てばよかったんよ。ウェーブがタワーに行ってたら見えるから、左側が。焦りすぎた。焦る必要もゼロだったのに。5試合目で集中力がお互いに知らんけど、ここ入っていくのは何やってるん。プレッシャー与えてタワー取りたいって感じなんだろうけど。おいおいおい。あ、でもノーチュラス What the fuck is he doing? ノーチュラスが追い返して視界を取ってた。ノーチュラスはチームファイトに参加できないぞ。ノーチュラスはチームファイトに参加できないぞ。でもノーチュラスウルトで逃げれるか。これで止めたらおもろかったな、ノーチュラスを。ノーチュラスのフックの Q がキャンセルされたらおもろかったな。ノーチベート、でも結局取れなかったと思う。あれはドラゴンはナーがいなかったから。うわー、でもバロンは残ってるけど20秒だ。このウェーブで取れないなら無理そう。KT はドラゴンソウル取った。ゴールドは T1 が圧倒的。7点ゴールド有利。アイテムでご利用していけ。スタッツはこっちが強え。クラウドはダメージくれるわけじゃねえ。足が速いだけや。フォーク構成だから特に足が速くてもっていう感じはする。でも7000ゴールドあるから俺 T1 強いと思うけどな。これでゴールドイブンだったらやべえけど。ミッドインヒビ、ボトムインヒビ。ザヤフルビルド。バルスもフルビルド。まあさすがにクリティカル ADC が圧倒的だよな。なぜ
なぜ顔面でチェックしに行くの？今ザヤがトップいるよね。また GA 消えちゃった。フラッシュも消えたな。ウェーブ来るまで待ってくれよ。でも今ので相手のスキル結構使わせたから、ここは有利。相手のウルトが帰ってくるまで有利。ノーチウルトない。シンジャーもウルトない。サイビタ取りたい。ミッドインビタ帰ってきた。どうだどうだどうだ。ノーチのウルトがない。ノーチのウルトが来るまでは正直 KT は引き金を引けない。スリービタ取りたい。ボトムのウェーブを押してる。一旦下がれ。ボトムのウェーブ相手が処理しに行くから下がれ。下がれ。オッケーオッケー。逆に敵のファッキンシンジャーぶっ殺した。シンジャー捕まえた。シンジャーウルトはなかった。シンジャーウルトがないと何もできない。エンゲージを狙う。ナーがウルト使う。外す。ザヤグマヨシシス What the fuck are you guys doing?クワドラキル What the heck? いや、ボトムのウェーバーで勝利するの待とうよ。もうどっちもおかしくなってる。ボトムのウェーバーで勝利すんだから引こうよ。ちょっとフェイカーのウルトもちょっとエンゲージ微妙だった。でもここまでよかった。ここまではよかったんだけどこっからです。こっから何があったんですか？ラカンのエンゲージ、ナーのエンゲージ、うわー噛み合わなかった。ナーが何やってるん？ゼウスさんマジかよ。グマウシ守れば勝てんのになんでみんな突っ込んでしまうの？バロン取られる？バックドアある？間に合うよ。リデンプションで視界を取った。帰れるか？帰ってこれるか？捕まえた！捕まえたい！うわー！いやー！オッケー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 。エンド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 。インビタインビタインビタ。スリーヒブイン。バロン取られても一人いないってことや。うわ、ザヤのあれクラウンだね。死んじゃう。フラッシュ持ってんだったら早めに使っときゃよかったのに。うわ、欲張ったなあいつ。でも終わるかどうか怪しい。いやでも3イビタだからな。死んじゃう25秒。いやでもこれ終わらんな。ウェーブクリアが強すぎる。タリアバルスジェイスは。エルダの視界取り。ガバガバだから面白い。ラカンがお金欲しいっぽいね。死んじゃう。ウルトフラッシュ何でもよかったのに結局どっちも使って死んじゃったよ。I mean, like with these inhibitors down, teleport from Faker, teleport from Zeus, these things can just end the game. So they have to prep these waves, which means T1 will have prio on this Elder no matter what. Like I was saying, it just seems unlikely it's going to be a flip because of that ability to just end the game. At least KT have the two Nexus turrets. Okay, KT はバロンがある。ゴールドも相手追いついてきた。7000ゴールドから3000ゴールドにプラスバロンのバフがついてるのでダメージも上がってる KT。T1 は時間を使う。今ウェーブを押してくれてるからインヒビターが壊れてるんでトップのでけえウェーブをぶつけたい。逆に KT は焦る。でもポーク構成が当たったらそれはおしまい。おいファッキンノーチュラスなんだこれ。ノーチュラスが突っ込んできやがった。足が速い。でも逆に今度はジェイスか誰だ。死んじゃうか。死んじゃう殺せ。死んじゃう殺せ。死んじゃう殺すために2人も失った。ファック。ウーコンが裏から入ってくる来たかったけど
ノーチラスがフラッシュ Q で距離一気に詰めてきてウルトぶち込んできやがった。判断が早すぎるレヘンズ。でも大丈夫、ウェーブがあるんでどっちもスマイトがない。これ触るんか KT。 これフェイクが見えてないぞ。フェイクだけどザヤがフラッシュ切れんかった。わあ、ザヤがフラッシュ切れんかった。持ってなかったんか、今があったんか。ちょっと待ってちょっと待って、お互いにジャングラーいない。ウーコンが今間に合わん。メガナーがこれスティールしに行く。視界がない。どうやってスティールすんの。無理や。ディフェンスディフェンスディフェンス。バロンが湧く。エルダーがあと40秒っていうところで40秒っていうところでバロンが湧く。これバロンも失うな。これ泥沼ゲームだよこんなもん。みんなやっぱ集中力が途切れるからな5試合目で。でも5試合目って結構あっさり終わるイメージあるんだけど、ここまで接戦になるか。ザヤがフェイカーに合わせるために突っ込んじゃったね。いやーグマヨシ突っ込んじゃった。 T1 がからの今の KT ファンかなと思ったらあれ SKT のロゴついてる。これはって思ったわ。おいカメラマンスイッチャー優秀すぎるやろ。喜怒哀楽。クソおもろ。Either you're diving with Elder or you're taking it slow. Yeah, you're gonna have to hope for some shock blast to connect. もう祈ってるよ、もう神に祈ってるよ。マジで接戦だ。エルダーがあと1分弱で切れる。ちょっと待って、バロンバフに間に合わ、バロンワンチャン守れるかもな。ウェーブクリアしたい。KT がインビターを取り返してくるか。まあミッドインビターはどうでもいい、どうでもいいマジで。ワンインビターはどうでもいい。2つ目はやばい。あと20秒。このウェーブだけ取れ。通過ついてボトム一応でかいウェーブ押し込んではいる。オッケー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 。バロンさえ止めよう。バロン。But I mean, go to the Baron. If you lose this Baron fight, you lose the game either way. KT maybe need to set a trap. Ping on bottom lane from T1. They have double TP. I think KT really needs ダブル TP あります。ワンチャンゲームエンドもあります。ダブル TP で。ナーとグラガスだからそんなバックドは強くはないけど、ここで KT がバロンで欲張ったらダブル TP いけますよ。ウェーブは十分。これ KT それが怖くていけねえ。バロン敵のバック止めてダブル TP できる。で相手が帰ったどっちも帰ったぞ。 TP 使わないのか。スティールに任せる。フラッシュしてきたよ。フラッシュしてきたってことは逃げられないね。テレポートもない。なんでブラスティンコーで来ねえんだこいつ。フラッシュで来るのちょっと欲張りすぎない。ブラスティンコーンで来てフラッシュで離脱できたのに取れると思ったんだろうな。まあ、ブラスティンコーンちょっとディレイがあるからってことなんだろうけど。Or they TP to actually take the Baron because they have 2 TPs to push into the base and actually take out those Nexus turrets and then kill the Nexus. If Cuz gets in there, wins the Smite fight, they have Baron buff on those TPs too. So they were really being indecisive about it, but I think that was. でも今ので死んじゃう。フラッシュ消えた、GA 消えた。逆に今度は T1 が攻める番。タリアが止める。ミニオンを止める。ミニオンが下に行こうとしてる。戻ってこい。
Yeah, but I don't know how significant it's going to be here. They need more than that. They need to get a pick. They need to actually win a team fight. Trying to buy time for Cuz, right? He's up in 25 seconds. 死んじゃう50秒。3ビタこれオープンなんだよね。ジェイスのポーク。God, look at that damage. いやでもポークが痛え痛え痛え。エルダー1分40無理できない。There are no boots for the chase. 50分だよ LCK で。I think we're going to have another Elder fight here. Baron Buff and Elder lined up here, but with super minions to deal with, I don't think T1 really has the advantage here. It's going to make it easier. いつもの T1 だったら50分で2試合勝ってるからな。2-0 で終わらしてんのに。50分あったら2回勝ってるのが T1 なんだけど、まだ1試合も終わらねえ。おいサポートレベル17なんだけどノーチェラスレベル 17？ おいサポート17ってやべえな。相手ダブルテレポート使ったよ。これでかい。エルダーのタイミングで相手テレポートがないです。トップウェブでけえの作っといた。オッケー、でかいウェブ作っといたよ。あえてミニオンを全部殺さないで時間調整してる。これはね KT5 手に回ります。テレポートがないんでそこをうまくついていきたい T1。視界で有利取りたい。もうみんなフルビルドだから置けるピンクの数も少なくなってる。ピンクワードサポートしか置けねえよ。あと死んじゃおうか。視界が限られてきます。こうなるとクラウドソウル持ってるのは KT だ。そこを忘れてはいけない。お互いフルビルド、お互いゴールド差ほとんどないってことはクラウドソウル持ってる KT が若干有利には見える。ウルト使った後足がめちゃくちゃ速い。なんなら相手ブーツ売ることできるぞ。これ KT これ以上ブーツ売って強くなることできるからここで決めたい。ジェイスのポークがいてなんだあのクソチャンピオン。正々堂々と戦え。あーフェイクダウン隠れてた。これは終わるぞ。ラカンの神エンゲージだけどお死んじゃう倒した。何死んじゃう倒せたのってことはスマートこっちある。おいラッケリアなお前どうなってんだよ。いやどうだどうなるんだ。なあ TP で戻ってきた。ギリギリ耐えてる。裏からナーがメガナーが溜まってない。これ KT はエルダーの HP 削られないようにしてる。叩いてんのマジで。なんで叩く。一旦叩いてポークした後取り切ろうってことか。ジャングラーがいないからね。KT エルダー触るんか。なんかこれ見たことあるな。ジャングラーいないのになんかエルダー触って負けたチームいたな。誰だっけ。ここ1年半ぐらいだったと思うけど。あースキルが当たらない。 KT スキルが当たらない。ここへどうなる。ザヤが突っ込んだ。ザヤが突っ込んだ。バックラインに突っ込んだ。わあバックだ。ちょっと待って止めろ。ちょっと待ってこれなあ勝てるかな。怪しいなあ勝てるか。怪しいマジで怪しいこれ。わラカンケリアサイドステップ。What the fuck What the fucking kid What the fuck 4人逆にちょっと待ってどうなんの。キンうますぎるやろ。ディフェンスじゃない。攻めろ死んじゃうか。止めてる。死んじゃう生き残る。死んじゃう GA がある。もう一回戻ってきてうざお前死ね。でもこれ勝ったんじゃねえかさすがに。
Telecom war against KT. Down goes the Nexus, and T1 do it somehow, some way. T1 do it, game 5, they win it off of some amazing engages in these critical objective fights. They do not crack under the pressure. They were so behind in this 5th and final game. They were throwing objectives away left and right. They were これ勝つか。 KT も強え。これ KT 下から上がってきて決勝もありえるぞ。いや、テレコムは盛りがあったね。いや、こんな試合は1年に1回見れるかどうかだろうな。やっぱロルはプロの観戦が面白い。いや、どっちが勝つか最後の最後までわからない神試合だったな。いや、ここ3年でベストゲームじゃね？俺が記憶の中で残ってる試合の中ではベストゲームな気がするわ。